Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso e taitasi, aua ne i e misia. Ou te faatalofa atu ia e maimoaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. Manatu ua matupoi foi i maota ma laoa, feagai ai foi i feau ma tiute o lenei aso, i le aso Gafua, i feau amata o lenei foi vaiaso. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo foi le faatoatoa i le feagai ai i feau ma tiute o lenei foi aso. E foi ua oo mai le taimi o le tatou polokalame, ia o le Lauao Sinasina, o le faasoa a tama ma tina matutua o si o tatou atunuu, ia o latou foi soifuaga, ia a o soifua ma feola ai i totonu o si o tatou atunuu. Le afiafi nei, ia o lea ua mamafuta atu ia ma se tasi o tina matua, ia Filoi Maria Tasua, ia o loo aumau i le atunuu o Niu Sila i le taimi nei, ia o le a aumai foi sana faasoa, ia atonu e aoga foi ia mo le nofo silafia i si o tatou atunuu. Faatalofa atu te ale tina Filoi i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua maua. Kia ora, kia ora na, whakalofa lahi atu, malo lelei, pule vinaka, alola tika, aloha, talohani. Greetings, greetings, greetings to you all. Talofa, talofa, talofa lava. Tēnā koe, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ia o te whaatalofa atu i lau susuga i le aoao whaau mai le kolisi o le Laumua. Malo le soifua. Ia o te whaatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa o loo faafogafoga mai i lenei taimi o le afiafi i le tatou polokalame. Ia, e momoli atu ai lau faafetai i lau susuga i le aoao faauu, ona o lenei foi avanoa ua maua e lenei loomatua. Ia o ai na iluilu talotalo o le a tautala le loomatua i le TV a si o tatou Ekalesia. Faafetai lava. Malo, malo le soifua maua. Ia, manatu o lea ua maimoa mai le atunuu. Ia, ae aumaia sau faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, o fea se nofoaga, a o se afioaga foi totonu o si o tatou atunuu, ia sa e soifua, ia ma e ola ane ai, ia, ae fea foi sa e aoga ai, o le a foi se galuega, ia sa e galue ai i totonu o si o tatou atunuu. Ia, faafetai mo le avanoa. O au, o ou matua, o Josefa Mariota sa faifeau i Fausaga. Ia, o matou uma na matou ola uma i Fausaga. O lou manatu ia o lou nuu Fausaga. E le i ai so'u mafaufau foi nale o matou ni tagata ese. Ia, o le ona amata mai la lau aoga i le aoga tulaga lua i Tafitoala. Ia, uma loa le tulaga lua Tafitoala, ia soo mai ai ma le aoga itumalo i Safata, sa fai Saanaputai. Ia, uma le aoga tusa o le 59 na ou aoga amata ai na ou aoga i Safata, le aoga itumalo. Ia, o lo le 62 o ou aoga i le Kolisi o Samoa. Ia, uma le Kolisi o Samoa, ou sau loa ou aoga i le aoga tatou Ekalesia i le Ulumoega Fou, i le 65. 65. Ia, ae 67 loa o ou sau i Niu Sila. Ia, o au te le i fia sau Niu Sila, au aumai faamalosi ou matua mai ou te sau Niu Sila, ngā ana. Na tiai la, tuu le aoga au sau Niu Sila. Ia, ua, tatou tau te mafuta lelei mo tatou matua. O lou mafaufau, faafefea ona ou alu ese atu ma ou matua, E le toe i ai se mafutaga ma matua pe mafai ona savali mai i Niu Sila e toe foi mai pe a fia sau, Ia, o le mea lena na ala ai ona ou le fia sau i Niu Sila, ia. Ae musa'i pea i matua ma sau Niu Sila. Ia, o toe, ia. Ia, o tatou i ai pea i Samoa i lau saunoaga. Sa i ai se galuega sa e galue ai i totonu o si o tatou atunuu, a o te le i agai mai i Niu Sila nei, pe sa gata lava i le taimi o oe e aoga? Maia le fesili, ou te le i faigaluega, na gata i lau aoga i le Ulumoega. Aua o le mea la na tupu whaanga ua ua foi a, ua overdue lou pemita ou te sau ai i Niu Sila ona ou te le fia sau. Ia, tuu taofi loa aua te toe aoga, na ou te le i faigaluega. Na pau la le mea na le faigaluega loa, ia alu loa i tua matou matua fai le matou maumaga. O, matou te nonofo i uta i le talaloa ma ou matua. O, manatua na aso ese le manaia whaanga le mafaufau i ai le mafutaga ma ou matua, ia oo le afiafi. O, ae seia oo la i le po, le foaga le maia le masina, ia saofai loa i fafo ma usu pese. O, oka. O le mea ngā ngā lai o le fia sau New Zealand o te la whawhena o sau New Zealand leai se mea o te te le malamalama o te le iloa nisi. Fia mafuta pei o mātua. Manaia, ia manatu o lea ua ina ua e toai taunuu mai totonu o Niu Sila, ia ma e aumau ai. O ni a, o a ni faalogona foi lea sa iā oe mai le suiga, ia e pei ona e saunoa i le soifuaga na e soifua ai i Samoa, ia ma lou taunuu mai i Niu Sila. O matua tele le eseesega a. O sau Niu Sila e ese le fast o le life a. E matuai ou le masani ia aemaise la pe o lou olaga atoa o ola ifo lava i le matou aiga e le mafai ona alu i se isi mea a. Ae sau lea i Niu Sila pei foi lea ua saoloto a, free mea uma. Ia tuu mai ia te au ia, o le mea na ou ola ai ma ou matua, ou te le taumafai a, pei o le mea lea o alu loa e taa ma alu inu pia ma ulaula a. Ia oo mai i le taimi nei e le talia e lou mafaufau le mea lena o le ulaula ma le inu pia. O la ou te nofo pea ma ou manatua pea ia faatonuga a o matua na faatonu ai au a. Ia, ia na faigaluega laia, ia mo'i lava e faigaluega, ia, ae na oo loa la ina ou fai lou toalua o faaipoipo, ia ma fai lau fanau a, toafa lau fanau. Ia o lau, o lau tala la foaga lele i lou olaga amata mai ai, ia manatua ta te sau i Niu Sila e le e le i la ta te aoga ka te le o iloa ia ni a foi a. Ia ou alu loa e ave lau fanau i le aoga o le play center, o le play center o aoga ngā mo tamaiti laiti a. O le mea la na ou vaai ai i le aoga, e sau e sau lava le tinā, e sau lava le fafine palagi, ave tinā o a, o i lea aso, faapena, ou fesili loa i le supervisor, o le a le mea a le fafine lea e sau a, lea e sau lava ma ave ia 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 tinā. Ae fai mai, o le play center, it's a home based training a, e training lava i totonu o le aoga ia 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 tinā pe afai e manao e fia avea ma foi a ma faiaoga a. Tuu mai lou mafaufau, ia te au lava ia, afai e mafai e la fafine ona fai, why not me? Ah, ia oo loa i le isi aso, sau loa le fafine o alofa faafesootai. O te fia training, ia, ia alu le malamalama, ah, le malamalama po o le a le ituaiga alu lea la alu ai. Ia fai mai loa le amata enroll loa au. Ou alu loa amata lau training, ah, ma fai atu, e ese le manaia, e faigofie, it's very, e foaga le faigofie, aemaise la au nei le alu atu o leai se mea, e le iloa ma se mea, ae e sau le training, e amata mai ai i lalo i le amataga o le ia malamalama i le tamaitiiti mo uiga o le tamaitiiti, ah. O le faasologa foi la lena o le training, e amata foi o le part 1, ah. A uma le part 1, ia ua foi ia, ia e matua fai lava le faauuga, ia maua lou certificate, ia part 2, ia a uma le part 2, tusa o le a foi ia, o le o le o le practical practical ia observation ia le part 2, ia maua lou certificate, mai le ia fai le part 3, ia uma o le assistant supervisor, maua lou a foi ia lou certificate, ia fai le part 4, i faapena foi ua la ua supervisor, ua maua ai loa la ma le isi a foi ia, ma le isi certificate na o le practical leadership, ah, ua mafai loa ona ona ou vaaia ia ia se a foi ia, ona ou vaaia se ia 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 se aoga, ia ma tuu mai loa le avanoa e te au o te mafai loa ona ou a foi ia, ona ou train ina ia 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 tinā a. Aua foi o le manaia ua toatele au tinā ua iloa o au lea ua ua vaaia le aoga. O le ia o e le mafai ona galo ia te au aua e ese ua ou sau amisia ia le a foi ia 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 le matou aoga. Ia e i ai loa ma le isi certificate na le aoga o le o le National Supervisor, pei o le certificate maualuga lena a le a foi a le Play Center, e 2 tausaga e training ai. Faapea, afai foi e mafai e latou, why not me? Ia o faafesootai, faafesootai, ia tuu mai le avanoa ia te au i 2 tausaga, aua e tele lava ia gaoioiga, ae pei lava foi ia ia faamaoni lava i le faiga. Manatua la la ua supervise faiga o tamaiti e mafai au assignment mea uma na ia ina ia oo atu i le 2 tausaga ua maea. Ia uma loa foi le 2 tausaga, ia maua lou certificate o le National o le Play Center National Certificate. Ia toe maua ai loa ma le a foi ia ma le isi certificate na o le liaison officer. Ua mafai ona ou nofo ai i le board a le a foi a le Play Center a. O ma o le isi lena mea foi le ua vaai mai i ai lau vaega. E o na o au lava le a foi a le Pasefika, e ese lou naunau atu le na ua tuu mai ai lava le avanoa ia te au ma fai uma mea lea ou te manao ai. A ia, a o le mea la la ua tupu, ua foi a, ua oo loa ina penisione lou tama a. Lou manao e sau lou tama e nofo ia te au, aua la ua manaia foi lau galuega e tausi ai ia a. Ae sau lou tama, e le fia nofo ia au a, i lalo i Pololua, ae fia nofo ia Seso ma ai mai nei pea a. Ia, momootutū ai lava le matou mafutaga mafana ma le aoga ma tinā ia na matou afoia faatasi i le aoga a o faapea o so'u alo sau e tausi lou tama i nei pea, na ala ai ona ou oo mai i nei pea a. Ia, e lagona faaga le le afoia ia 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 lou ia lou faanoanoa i le mafana o le matou mafutaga ae le gata i lena, o se tasi foi o faletua faifeau ua maliu ia lona lona alii ia na sau loa laia matou matou faigaluega faatasi i le i le i le preschool. Ia o le isi la mea au na fai, aua o le o le aoga e tusa e tolu lava session i le vaiaso a. Ia ou nofo loa apalai pe mafai ona fai se session faa-Samoa a. Ia na mafai tuu mai le avanoa fai le session faa-Samoa a. Tusa la na ua fa matou session, ua tele foi session tele foi na o tupe e maua a. A o le tinā la na le faletua o le faifeau Aimiti Maresi. O ia la na na tuu ai le avanoa o ia e faia faitaua uma ia faitaua le pi ma mea uma faapena e aoao ai tamaiti i le i le i le gagana Samoa a. Ua manaia e oo i tinā ua matua manaia le matou mafutaga. Ia a ua leai se mea mafai ua ou manao ou te sau e sau nei pea tausi lou tama se i ou tausi au ia a. Ia agaga la iloa ua ou mai nei pea a. Ia, manaia o lea ua faafofoga mai ia le atunuu. Ia, ese foi le matagofie foi o lau saunoaga i lenei vaega o le afiafi. Ia, atonu foi o la e maimoa mai ia nai o outou aiga, aemaise foi ia si o tatou atunuu o Samoa. Ia, i le eseesega o lou aumau ai i totonu o si o tatou atunuu, ia, pei ona e tautalatala foi soifuaga sa i ai i totonu o faatoaga, ia, ma le matagofie foi o le soifuaga ola faatasi ma matua. Ia, peitai ane o lea ua e taliu mai i Niu Sila, ia, pe ua e agai mai foi ma e aumau i Niu Sila, ese foi ia le gasologa foi, ia, ma le taaviliga foi o le soifuaga. A o lou finau lava lea ua ala ai ona e tulai mai, ia, ma avea foi oe o se tasi foi e faamoemoeina e le gata e autovaa mai ia nai o tatou tagatanuu mai Samoa, ia, ma manaomia foi fesoasoani e ala i lau auaunaga e pei ona e tau talatala i lenei taimi, ia, e pei ona molimauina, o lea lava e te aumau i totonu o nei pea e oo mai i le taimi nei. Ia o lena, o le isi lena mea taua foi na lea te au, o matou ma faletua faifeau na matou amataina le tauatiae o le aoga amata i Niu Sila a. Ia o le pei o le tausaga 1984 ea na se tau fai taimi faapena. Ia o le faletua ia Iole Tago i le Lagi mai Aukilani, o le faletua ia Fereniete i Wellington, o le faletua ia Elisabeta Vili mai Christchurch, o le faletua ia Tiana Fauolo i Palmerston North, ia ma isi tinā matutua faafua Laban, o ia lena kusa o ia lena na amataina ia le early childhood i Niu Sila a. Ia ma le faletua ia Telesia McDonald pe o ia lea sa amataina aoga amata i Samoa a. Ia o manaia le matou mafutaga le taumafai e atia ai ia le aoga amata i Niu Sila. O le isi lena mea e taua ia te au, po o fea ma fea e fai ai le aoga, a o la ua faamau ai lava ia le pine faamau o faletua faifeau le EFKS na amataina le aoga, ona o le aoga, aoga amata. A, ua pei o le o le o le o le vaega amata ia a, lea e alu ai pe a fai ia aoga Aso Sa, ia a la ua ua lilo latou aoga amata, aua lea ua e aoga a. Ia po o fea po o fea la e fai ai aoga amata, a la iloa, o faletua faifeau na latou amataina ia le a foi a, ia le ia aoga amata i Niu Sila. I le agaiga lava o lou oe soifuaga i totonu o Niu Sila, o le a le le matua o lo o soifua lea ua i ai i le taimi nei? Ui, ia ua foi ia, ua 77 ou tausaga a. Ia, na ou oo mai i nei pia ua foi ia, pe 36 ou tausaga o taunuu mai nei pia. Ia, the rest of my life na spend i nei pia. Ia, o le isi la mea taua foi le vaitaimi lea ua ou involve ai i le faalapotopotoga lea a le SASIA a. O ina loa na mananao ai loa e assess matou a foi ia, ia matou certificate ia ua maua foi ngale pe fia ni points e maua ai faatau la le degree ma le diploma ma degree a. Ia o le afioga la, o le afioga ia Edna Faletoese. Ia o ia na sa assess ina ia o certificate. Ia sa wala se taimi mai Wellington ma talanoa a. Ia fai loa lana tala na ua toe sau na ia ta'u fai mai ua tusa o ia sau mai le foi ia mai le University i Wellington a. Fai mai lana tala ua assess o certificate ua sili atu ua tusa o le o le assessing o certificate. Tusa e 50 itula toa tasi le point a. Ae 120 points faatoa maua loa foi ia ia entitled i le diploma. Ae 200 points ia o toa maua le degree a. Ia sau le teine fai mai e assess atu o certificate. Ua foi na faafesootai ma le association lea na ou afo ia le lea na ou galue ai. Ua sili atu i luga i le 200 points a. Ia ia te au la ia ma lou lava manatu naunautai. Ua lava le assess o au i le diploma. Ae se i tuu le avanoa e o ai e o ai tinā o le ekalesia e o e train a ina ia matou galulue faatasi. Pau le mea lea ua maua, tusa lea ua maua le pasese e ofi ai i totonu i le faalapotopotoga o o o foi ia o lo o saili ai le tomai lea i totonu o le foi ia i le Aotearoa. Ia o le a foi ia o le o le o le mea la na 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 tupu na na assess loa laia o au ia maua ai loa lou a foi ia ia maua ai loa lou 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 diploma o le o le o le diploma of e le o le diploma o le equalization equivalency a o le o le a foi o le diploma a e le o le ua pei o diploma ia sue ia aoga o matou ia e se atu i fafo ia na la ua o a foi o le o maua ai le a foi ia le diploma na o le ua faigofie ai na foi ia ona o ona o faia ia le a foi ia ia le aoga a ia ma lou lava naunautaiga ua o au ua uma ona ou lesitala i le Malo as a private training provider a. Ua o le taimi vaitaimi na na transfer mai ai le a foi ia ia le isi lala o le o le le University Palmerston of le i nei i Napier a. Ia o le early childhood ma le a foi ia ma le primary ia o au la ia o le early childhood. Ia o nā o lua faafesoonai o te manao e a foi ia te manao e e o te e fia fai lau training mo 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 matua Samoa a. Ia o manaia ua maua le avanoa fesoasoani mai foi a le principal ia te au i le taumafaiga. Ua la e fiafia o tagata Pasefika lea taumafai. Ia ai taofi tutu Saniva au fai mai e tuu au mea la e fai au sau e laisene muamua le aoga a le le aoga a le ekalesia. Ia nana tia ia lola ia ina ae ou sau loa i le i le a foi ia i le taumafai ia te ai le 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 aoga ina ia i laisene ua loa ma fa la ua iai Ruta ma ma tina e faia ia le aoga o o sau au e saili le a foi ia a. Ia o le mea loa la na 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 foi ia o le faiga foi la o le sailiga o le o le o le aoga ina ia laisene ma tia fai foi se faigata a. Ia ua ua e tau na foi ia te tau ona qualify le tagata lea la faia le aoga. Ia maua ma le fale aoga a fale aoga e fai ai le aoga. Ia e e maua mai lava e le Malo le tupe e fai ai le fale aoga a. Po o le a le tele o le fale o le o le tupe e maua mai, ia ae 10% a foi ia tusa 10% ia le a foi ia le i le contribute a le a le a le a le a le ekalesia i le a. Ia na na fai mautū lelei uma ia mea ma ua mautū foi le aoga. Ia ua o olo ina laisene ia le matou aoga i le 2000. Laisene ai le aoga. Malo, malo le sausaunoa i lenei vaega o le afiafi. Manatu lava ia ua tele foi se tamaoaiga ia e pei ona e saunoa ai e ala i lou soifua, e le gata i totonu o si o tatou atunuu, ae faapea foi ia totonu o Niu Sila nei, ia o lo o e aumau ai. O le i lea ua e saunoa i lau tautua lotu, ia ma aemaise foi o le atinaeina o Ekalesia e pei ona e tau saunoa i ai. E te taunuu mai la i totonu o Napier, o ai se faafeagaiga ia o lo o tausia le Ekalesia i lena taimi? Ia, tusa o na foi ia, matou taunuu mai Napier ia Setema i le 83. O le Susuga Kaio, Susuga Kaio ma Lofata o lo o vaaia ia le Ekalesia. Ia, ae taunuu mai la, ua foi la se asiga a le aufaigaluega ia Napier. Ia, ua fai ia Napier, Napier, e le ola le lotu, o lotu palagi. E sue atu le tala o le tupe, ia o la e ou le bank i le fale sa rent ai le faifeau muamua. Ia tuu mai ia te au, ai o se manatu na ua togi mai e le aufaigaluega ia Napier. E aua le nofonofo ae atiae le afo ia le Ekalesia. Ia o ina loa la na toe atiae lou matua lea ua emo lou tamā. E mo'i ia gaogao a pea o lou tamā lea ua fesoasoani foi le tagata i loto tele ma taumafai e atiae ia le afo ia ia le Ekalesia. Ia taumafai lava laia o olo i nā foi ia, o olo e na maliu lou tamā i le afo ia i le 88. A ua nofo ia le faifeau i le fale faatau o le Ekalesia. Ia toe fai ma le fale taavale tele lava na i tua o le fale, o tau o le mini hall. O fai uma ia ia matou mea, a o le fale, a o le Aso Sa ua teu faafalesa. Ia ma fai uma ia, ua le toe feoai pei o le mea sa i ai. Ia o le mea la faagale ia matou ia, ua mafana le matou mafutaga ma uso mai Hastings. Ia, ae te i foi ua faateia matou, ua faateia matou, ua saunoa mai ia Kaio, ua manao e transfer le lotu i Hastings, aua e le ola le lotu i Napier, ona o le majority o tagata, o tagata mai Hastings. Ia o matou la ia na nofo i Napier, ia ua fai atu le susuga a Kaio, afai o le finagalo lea o lana susuga, sili pea le susu ia ma uso mai Hastings, e o e fai le lotu i Hastings. Ae matou te nofo pea e tau atiae ia le Ekalesia i Napier. Ia, na o loa laia o le faifeau ma tagata Hastings faatu le lotu i Hastings. Ia, ae matou tapuai, e leai se matou faifeau. Ia, ae te i loa matou o faalogo le tala, o le susuga a Saniva i Dunedin, o le a la tatala le feagaiga ma Dunedin. Ia, a o i foi la i le matou Ekalesia, ia o le aulefaga foi lea, lea i ai, ia, aua o lou toalua le Lefaga, ia, ma fanau Ausili e te silafia. Ia, pe o laua na lea e atiae le Ekalesia. Faafesootai loa ia Saniva. A tatala loa le feagaiga ma Dunedin, faasasao mai loa i Napier, o lea e leai se matou faifeau. Ia, o le mea la na na oo i ai, na faasasao mai lava ma tatala le feagaiga, o mai lava o Saniva ma Ruta ma le la fanau ia ma se loomatua o Lalago le tina o Ruta. Ia, matou mai loa mafuta ma osi le matou feagaiga. Ia, a o le faifeau, e le nofonofo, oso atu i, oso sifo o sae. Maua loa e Saniva le fale, le hall lea ua afo'i ia, lea ua for sale, Ia, pe ni tupe o le a, Ia, o le mea loa a Saniva na fai, ua faatau, toe faatau le fale lea o le galuega, Faatau le fale o le galuega, ia ma nai isi sailigatupe, na deposit ai loa ia le hall lea sa taua o le Michael Place. O i ina na fai tasi uma mai ai ia mea faafiafiaga a Napier i lena vaitaimi, aua pau lena o le hall tele i na aso. Ia, a o le mea la, ua faatau le fale, ae alu nofo i le fale rent a. E ese, e ese lava le mafaufau o Saniva. Oh. Ia, e le gata i le faatamoe faagale o le ekalesia e aua nofonofo ae ae alu a fai atu le faasologa Saniva ae le ae pei e le e le ano mai, ia na alu lava la o ia ia fai a. Ia o le mea la i ai, e oo i le la faamalologa, o le la faamalologa muamua i le 6 tausaga, ia ua faatau le hall a. Ua faatau le hall. Ia ua amata loa ona foi ona fau le faleaoga ma le fale o le faifeau. A o le isi lena mea ona tele le fesoasoani, o lona brother-in-law a, toalua o lona tuafafine, ia ua foi o le tufuga. Ia o ia na na faia uma ia foi faatonuga a Saniva e fau lea, fau lea ma fai ia Samaloa, ai po o le fefe ia Saniva a. Ia, o le mea la na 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 manaia ai le matou mafutaga ona o le tele o le fesoasoani a le aiga o Saniva i le faiga o le galuega a. Ia, na uma loa laia ua foi mai le la faamalologa, faapaia le faleaoga, faapaia le fale o le faifeau a. Ia amata loa ona run le preschool, ua amata loa ona foi ia na faatamoe Saniva le preschool na ua laisene a. Ua Saniva sa fai lana preschool i lalo i le Dunedin a. Ua malamalama uma foi la Saniva le i mea e alu agai ai tupe a. Oh. O le mea na tupu, o le maua o le grant a le aoga, tali e le ekalesia e 8,000 le rent o le preschool. Ia e faatolu ona foi a, o le maua grant a le preschool tausaga. Ia o le tolu foi na o 8,000 e ave le ekalesia a. Ia teitei maua le falesa, o le lelei o le income a le foi a le ekalesia. Toe faigofie na maua le loan i le bank, ona o lea ua maua le fixed resource a le ia income a le foi ia o le preschool. Ia o la foi ia, ia o le e le mafai na aveese matou mafaufau ia Saniva ma lana galue i le ekalesia a. Ia ua lea la ua mautu uma mea a. Ia ua mautu le ua le hall na muamua faatau. Ia soo loa ma le fale o le galuega, ia o le matou preschool. Ia ae mulimuli loa le matou falesa a. Ia ua mautu mea uma a. Ia e lagona ai lava foi gala ia le misi alofa ia Saniva a ina ua faafuasei le matou mafutaga, motusia le matou mafutaga ma Saniva. Ae ua i te nofo ma ou mafaufau i le fetalaiga a Iesu i luga o le satauro a, faapea Iesu, ua taunuu a. Ina ua iloa le Saniva ua taunuu lana galuega alaiga na alaiga sau nei pia, ia la ua faatasi ma lona matai a. O le mea lena lea ou te nofo mafaufau i ai taumafai na faagalo atu ia le tautua a Saniva i le faiga o le aulotu a. Alo, ia ua taliga fia logo lava mauga o Salafai ia le saunoaga i lenei vaega o le afiafi. Manatu ua tele foi se mai le faafofoga maimoa mai o le atunuu, ia e ala foi i le talatala mai i lou soifuaga, ia a o e soifua ea i Samoa, ia seia oo mai foi ina ua agai mai i atunuu i Niu Sila, ia maumau ai ia le tele foi o le taua, ia a o se aoga foi e matimati ai foi ia le soifua ma le ola galulue o nai o tatou tagata. E le gata o lea sa e fesoasoani i le lautele o le atunuu e autovaa mai i Niu Sila, ia a o lea lava ua faafofoga le Ekalesia ma le atunuu, ia i le tele o lou sao i le tauatinaeina ia o le tatou Ekalesia i Napier nei e pei ona e aumau ia ma auauna ai foi, ia e faaleoina ai le agaga faafetai tele. Masalo ia ua latalata foi le siui o le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi, ia ae saunoa ia i se mea e te fia saunoa ai, ia ma momoli ni ou alofaaga i nai ou aiga foi i Samoa, ia o lo o maimoa mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai lava, se i faauma atu lava lau tala ia lau tautua i le community a. Ia, o au na recommend e le faipule o Napier i le court e avea ma Justice of the Peace a. Ia, ia o lena fesoasoani faana lea i tagata ia tagata lautele o Samoa, ia o a foi ia, o ia te au latou ia, o i lenei avanoa ua tuu mai, e le faigofie a, ua tusa e 6 masina e saili ai e le court pe i ai ni ou, pe i ai ni ou faaletonu a, ia tuu mai loa le 3 masina e train ai, ia faatoa ave loa matou i le a foi ia i le court e faatauto ia avea ma Justice of the Peace a. Ia o le isi faailoga na ou maua, o le a foi ia, o le faailoga a le City Council a, i le tautua i tagata lautele a. Ia na foi e i ai le certificate na na ua ou mauaina i tautua i tagata lautele a. Ia o matou, o le isi mea, o matou ma le uso ia Silia ma nisi o tinā na matou faavaeina ia le a foi ia, le Pacific People Resource Centre a, i Maraenui a. Ia ua manaia foi ia o atu ai o tatou tagata a. Tuu mai loa foi le avanoa ia matou e matou te sue ai le a foi ia, le diploma, le social work a. Ia ma o foi ma Silia ia ma faataitai. Ia ngā foi la na maua ai matusi o le a foi a, o le National Diploma i le a foi le social work. Ia la e fiafia Silia la e faaaoga uma ia foi ia i lona tusi a o au ia, ou te nofonofo lava i le ekalesia. A le amanaia le ekalesia ia au. Ou te nofonofo lava i le ekalesia, ou te le fia alu ai i se isi mea. Aua e pau lava le tagata e le malamalama lelei i au galuega na o Saniva. Alo, ia, o la e maimoa tapuai mai ia nai o tatou tagata i Samoa, ia aemaise foi nai ou aiga, ia ae fia momoli ia nai ou alofaaga, ia o lo o maimoa mai ia nai o outou aiga, aemaise foi ia Samoa i si o tatou atunuu. Ia, o faafetai mo le avanoa. Ua tago tusitusi uma i lalo i te ua galo. Te ua galo se isi. Ia, e muamua ona momoli ou alofaaga i le fanau a Pule ma Meleni ia Lafua, ia le afine ia Esther, ona uso ma ona tuagane, ia ma ona nephew, ia uma, aua o ina o lo o taoto ai o matou matua, i ina ia Lafua. Ia, ou te momoli foi ou alofaaga i ou nephew ia Pule Taulauniu, Mariota ma le toalua ma le fanau, ia faapea foi ia Wilson Stanley ma le toalua i ina i Maluafou. Ia, o lou sister-in-law ia Ula ma le fanau i Vaisala. Ia, o lou uso ia Lone ma le toalua o loo i Fausaga Safata ma le fanau. Faapea foi le tuagane ia Iutisone Mariota ma le fanau i Fausaga. Ia, o lou nephew ia Mamea Euini Mariota, toalua ma le fanau i Aukilani. Ia ma le lupe faalele a le aiga le Susuga Martin Mariota, faletua ia Toreka ma le atalii i Aukilani. Ia faapea foi lou cousin ia Faasei Ugaee ma le fanau i Aukilani. Ia o lou sister-in-law ia Tofilau Maima ma le fanau i Australia. Ia, e momoli atu foi ia alofaaga i aiga o lau fanau, the Suapopo family i Gagaifolefaga, faletua ia Epe ma le fanau, Faaolataga ma Pene ma le fanau, Teliga, Sopo, Sua Peteru ma le aiga, Sua Faiaoga ma le aiga, ia o lou niece ia Mio ma le Ana i Gagaifolefaga. O lou brother-in-law ia Poisa ma Ita i Matavai Safune, ia ma le sister-in-law ia Toaiva ma le fanau i Aukilani. Ia faapea foi alofaaga i le EFKS, e pele lou fatu. Le EFKS i nei pia. Susuga le faafeagaiga ia Risati ma le faletua, ia Taunese ma le fanau, susuga le aoao Fesoasoani Masame faletua, ia Epenesa ma le fanau, afioga i tiakono ma faletua, o uso faanofonofo i tiakono tinā, le paia lasilasi o le ekalesia i tupu ma tamalii, faleupolu tofiga, faletua ma tausi saoao ma sao tamaitai o le malosi o le nuu, tupulaga talavou e oo i fanau iti, ia aemaise le matou vasega, tamā ma tinā matutua o le ekalesia. Ia e aualofa atu foi i lupe faalele a le ekalesia, le Susuga Taifisia, Fiti ma le faletua ia Tuiata ma le fanau EFKS Wanganui, Susuga Martin Mariota ma le faletua ia Toreka ma Josiah le EFKS i Magele Sisifo i Aukilani. I se tasi o lupe faalele a le Ekalesia o lo o aotauina i le Kolisi Malua, le Susuga ia Junior Sanerivi ma le faletua ia Vaonila ma le fanau. Au alofa atu foi i lau susuga le aoao faauu mai le laumua, lau susuga Filipe Taa. Ou te manatuaina le talatea a o tatou mafuta i Napier. Fai mai o Filipi e fia sue i Malua. Ia Filipi, your dream come true. If there's a will, there is a way. Seek, you will find. Knock, the door will be open. Ask, you will be given. Ua taunuu lau miti. Ua avea oe ma se tasi o lupe faalele a le Ekalesia i Napier. Ua outou faaeaea i le tatou Ekalesia. Ua pati taoto le fepo. Ua lea ou te manatua ale ia le asiasiga a le aufaigaluega lea gau mai ia Napier fai ia Napier. Napier, e le ola le lotu o e lotu palagi. Ia o le a le mea lea ua tupu mai. Ia lea ua outou sii le tatou Ekalesia ma faaeaea. Ua outou totō le afo ia le fatu o le sinapi, ia ua tupu talaulau ma faaeaea ai le tatou Ekalesia. Ia atonu o ina loa na totō ai le fatu o le sinapi, ua ola ma tupu talaulau, o mautū mea uma le tatou Ekalesia, falesa, o le hall, fogafalelua, fale o le galuega ma le aoga amata. Ua uma ona laisene ma chartered. Ua atoa tino o le tama i lo outou faaeaea i la tatou Ekalesia. Ia avea outou ma luitau i tupulaga talavou a le tatou Ekalesia. Ia manuia o lo toe foi atu i Samoa. Ia taunuu ma le manuia le lua faamoemoe. Ia oo i se vaitaimi avea oulua ma se tasi e totoina se fatu i totonu o se Ekalesia. O le taunuuga lena o lou faamoemoe Filipi. Ia faamalo lava le taumafai, faamalo le taupati. Ia faamanuia le Atua i fuafuaga uma ma lou lua faamoemoe aemaise o le galulue ai Samoa. Ia, God bless. Faafetai. Tai, ia, e momoli foi le faafetai tele te oe le tinā, ia, e tusa ai foi ma le faaavanoaina o lou taimi, ia, a o le sosia foi ma le tamaoaiga ua sasaa mai, ia, ua faafofoga le atunuu maimoa mai, ia, i le tele o lou sao, e le gata i lou soifuaga auauna i le Ekalesia i Samoa, ia, lea lava ua faaauau mai i totonu o Niu Sila nei, e ala i lau auaunaga i totonu o le Ekalesia i Napier, ia, i le pulega o Wellington i Sasae, ia, a o le Matagaluega a le Laumua o Aotearoa, ia, o lo o faaauau ai pea lau auaunaga, ia, ma lau tautua e seia oo mai i le taimi nei. E momoli le faafetai tele i le maimoaga a le atunuu, pei ona maimoa mai, ia, ua laulausasaa foi, ia, le atu ponapona a le tinā nei, ia, e ala i le soifuaga, tonu lava ua aoga, ia, aemaise o lana tautua i si o tatou atunuu, aemaise ona tagata e o lo o autovaa mai, aumau i atunuu mamao e ala i totonu foi o Niu Sila, ia, e ala i lana auaunaga fesoasoani, ia, aemaise foi, ia, o le Ekalesia e pei ona faafofoga mai. Mo le silafia, ia, o lo o tautua ma auauna, ia, le afioga i le tiakono, ia, ia Filoi i totonu o le Ekalesia i Napier, ia, i lalo i le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Risati ma le faletua, ia, e seia oo mai i le taimi nei, ia, o lo o auauna o ia o se tiakono tinā i totonu o le Ekalesia. Ia, a o le faapopoga lena o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, tatou toe feiloai foi i le vaiaso muamua o le taimi nei, manuteleina fuafuaga o totoe o lenei afiafi, tofa soifua. Lau Ao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso e taitasi. Aua ne i e misia.